Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe', arengku Ibnu Jasmin Ashari. Battu ri SMP 4 Mangkasara'. Tutuko a'boya bija. Ukiri' Daeng Limanna, Khairuddin Hakim. Anne mae ri sungguku, jai bija tuli battu, nataba simpung, ta'giling ngasengi nyawana. Kade kuasseng lakamma laba-laba pa'maina. Tena kuero' appareki bija lalang. Bija lalang ri pa'mai', eroki mangngerang simpung. Simpung bijanna nakana simpung kalenna. Tutuko a'boya bija. Tile' bajiki lilana. Punna appangka, nia' antu nakeroki. Lila appakaya antu, bajiki angngerang kana. Boko lampanu, canga-canga ri kalenna. Punna nia' tau kamma, teako sare pa'mai'. Punna nusare, nugau' bawangi kalennu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.